Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai teman-teman Feni se-Indonesia, sedunia maya. Barakallah untuk teman-teman semua. Ayo teman-teman, jumpa lagi dengan Feni Reza di channel Feni Reza, channel YouTube Feni Reza. Yang mana semoga channel saya ini bermanfaat untuk teman-teman semuanya. Teman-teman se-Indonesia, sedunia maya. Wow, luar biasa. Nah, kali ini teman-teman, Feni mau memberikan tips bagaimana menyimpan daging kurban agar tetap awet dan segar ya di dalam freezer ya teman-teman ya. Oh ya, sebelumnya saya mengucapkan selamat Hari Raya Idul Adha 1440 Hijriah bagi yang merayakannya ya teman-teman ya. Baiklah teman-teman, ini ada daging kurban, ini daging kambing ya teman-teman ya. Ini daging kambing tulang-tulangnya, dan ini juga dagingnya ya teman-teman ya. Nih dagingnya. Nah ini udah aku bersihkan tadi. Nah ini kita teman-teman tipsnya pertama yaitu daging kambing ini jangan dicuci ya teman-teman ya. Nah kenapa? Kalau dicuci dengan keran nanti dia akan masuk kotorannya, ketika mau simpan di dalam freezer akan menjadi menyebabkan nanti bakteri atau kumannya masuk ke dalam pori-pori daging ini, dan dia akan menyebabkan cepat daging membusuk dan juga tidak enak ya. Nah ini ada 3 tempat ini teman-teman. Saya satu ini tulang, ini daging yang mau disimpan agak lama. Nah dan ini juga mungkin saya simpan mungkin besok atau lusa mau dimasak ya teman-teman. Nah apalagi yang mau disediakan setelah Anda teman-teman potong kecil-kecil, yaitu teman-teman siapkan plastik atau tempat wadah ya yang kecil. Nah ini, karena di rumah ada plastik yang ini, yang setengah kilo, saya pakai plastik yang ini ya teman-teman ya. Nah kita masukkan ya teman-teman ya. Kita masukkan, dan juga ini ada karet. Terserah teman-teman mau pakai karet atau mau pakai stapler juga boleh ya teman-teman. Baik teman-teman, saya masukkan dulu ya teman-teman ya ke dalam plastik. Nah teman-teman semua, daging kambing yang sudah aku potong kecil-kecil, yang tidak dicuci ya, langsung dipotong kecil-kecil, terus aku simpan dalam plastik tadi ya teman-teman. Nah sebelum masuk ke freezer yang di atas ya, yang freezer untuk membeku, kita masukkan dulu ke freezer yang biasa dulu, yang di bawah ya teman-teman ya. Nih udah aku simpan ini ya. Ini dimasukkan dulu ke dalam freezer yang biasa untuk, bukan yang membeku ya, yang cukup mendinginkan itu loh teman-teman ya. Nah ini juga yang udah aku masukin juga, ini yang untuk besok paling dimasak ini ya. Aku simpan sebelum kita memasukkan ke freezer ya, freezer yang di atas yang membeku. Kita simpan dulu di sini selama 4-5 jaman. Nah teman-teman, setelah tadi disimpan di dekat freezer yang tidak beku, nah saya pindahkan ke freezer yang membeku ya teman-teman. Baik teman-teman semua, semoga bermanfaat bagaimana cara menyimpan daging kurban agar tetap awet dan segar. Nah jadikan teman-teman semua, semoga bermanfaat ya. Jangan lupa subscribe dan klik notifikasi yang bergambar lonceng agar dapat info-info selanjutnya atau tips-tips yang ada di channel YouTube Feni Reza. Ayo teman-teman semua, terima kasih sudah menonton. Assalamualaikum, selamat Hari Raya Idul Adha, selamat mencoba.